Okay. Díomh fad tá fáilte roimh ar fad ag an seminar seo. Is mise an Dr. Bríd Ní Ghruagáin agus tá mé gobar in fintar agus scoil na Gaeilge a pléile cuasaí gnó ach mar a deir mé le daoine cé gur tógú le Gaeilge mé tá mé canna agóracha Clasaiceacha le breis agus 5 bliana déag agus an taithí agam leis na blianta sin an deacrocht dul a bhaim ar dhaoine eile tá canna leom nó fiúr stúr a thóirí faoi an táhacht amháin le Foghraíocht na Gaeilge agus go mbeadh an taithas céine ag Foghraíocht na Gaeilge sa tá abraimís ag Italianate Latin agus go bhfuil go leor den na foiimene a bhíon weng in san Gaeilge tá siad le fáile deangacha eile. Chuoi mé lá amháin a rá it's not tá, it's tá na báid. Think of I thought I tá a putty cat. Agus sin an chuoin ar álam daoine é. Ach deacrochtaíonn sin freisin le lehéadí cua agus an difriúd idir chua mé agus cua mé. Agus bhí siad a ránaíocht aga mór amháin a rá le stúr a thóir nach ra mé sásta leis an árán leis an bhabhraíocht a thug an áránaí profisiúnta doing agus hiag méid an staid sin go raibh sé an am agam labhairt le sanolaí éigean a bhí ina sanolaí ar áránaíocht Clasaiceach agus na foiimene bhí a tastáil nó in úsáid san áránaíocht Clasaiceach agus tuiscintear an Gaeilge. Agus is as sin a chumé labhairt le Bríd Ní Ghruagáin a bheits ling inniu. Is áránaí man sa práin I Bríd agus tar éis tí bunchéim sa teandálaíocht agus sa bhéile is a dhéanamh UCD, chuoi si a rá agus rinne si máisteart sa teandálaíocht, agus ina dhé sin a ríist rinne si máisteart ceol I dafú nó a Masters in Performance leis an Conservatoire in san Ollscoil Technoliacht na Bailíocht Lia nó DIT mar a bhíoch mar animar. Tá taithim mblianta aici a canna le lehéadí an English National Opera le compántas náisiúnta ceol drámaíochta éireann nó the Irish National Opera agus dramaní eile nach iad. Agus an tionscadal is spéisiúla darlumm atá dénta aici go dtí seo maidir leis an Gaeilge ná go raibh sí ina cóirleoirteanga de tionscadal na nárán ealaíonna Gaeilge, tionscadal a bhaoine cóirle ealaíonna na tíre, agus tá an obair sin ar fad le feiceáil inis ar an Siomh Gréasáin ag an Contemporary Music Centre an tonad náisiúnta tá againn do cheoltóirí, do chumadóirí an lé inniu. So, in san gur láthair seo, den hí Bríd chuir síos ar an obair iontacha rinne ar abaítear idirnáisiúnta Foghraíochta a orbert don áránaíocht Clasaiceach. Den hí si comparáid agus codarsnacht le teangacha órapacha eile, agus den hí si coppla tafad a cheint doing buna ar an obair atá dénta aici agus beidir go ganí si coppla bara beag le rudaí ar le a léirú doing. Agus tá sé spéisiúil bhí mé labhairt ball leis an gcathaoirleach ar an Contemporary Music Centre an Dr. Patricia Flynn atá lingin seo in DCU is Scoil an Cheol, agus dúirt faoin gur a láthair seo ní féidir le Patricia bheith ling ach dúirt si Emer, this is fabulous. It is so important to have an IPA for songs in Irish. Whenever the Contemporary Music Centre goes to the American choral trade fairs to promote Irish composers, that's the first question they ask. So, bhailim anis cura a thuirt de Bríd Ní Ghruagáin a chud sanolais agus a chud tuairimí a roinntling. Má tá ceistena agah bhór agam dá gurlach sibh na ceistena isteach in san chatbox atá ag an mon. Bhór agam freisin dá ngeannach sibh mute ar an or a féin le nach mé sibh a labhairt trí himpeis nó chorátí nó thoran eile sa chúlra agus be mis go trí list agus a chur múisiir a chuoine arrátis le gur féidirling an táirdáin a roinnt le Bríd. So má tá ceisina agah té síos ag bon an scáileáin an aice leis an áitina bhfuil múis agus stop video agus feici sibh an chatbox chur bhfuair geistina isteach an sin agus be mis sé léamh ceisinaíach de Bríd uaireanta a chuisteach arthaí agus í a labhairt uaireanta fágamén ceiscadí an deire ach be deise gacha na ceistena sin a chur agus
Tá muid is súil le críoch nu ag thart a dechan a dó. So a bhríd a raile tá míle fáilte rót go DCU. Gur raibh míle magat imer as an gur láthir an chiimseach sin agus lí tá reinintfad is na pointí déanta gosa go mé mé díú ortha bailbeag cosú le tain bím a chana I ggóracha freisin agus is dócha is as son a hánig an spéise bhí gom in IPA a chorig ober don Gaeilge. Ní héhfuil rud crochathe a gom ó bhain in áíirh a bhfuil méid rééis tacht ábhar atá son le éascú a dhéanamh né le ceú le daine dul I mún aráníocht a trefhan na Gaeilge agus cinnte go raibh aspa spéise agus aspa crinis tAmhrá agus is é sin a chur ar an móthir se mé ach pléimiid é sin ar bail. Tá méid rééis ire imer agus ben omláán muína gom as a chud skillne agurthóireachta sa bhéid seo ach tá mé ag ghlacha leis go bhfuil méid ordathe ólas ag an luchtfechna maidir le IPA maidir le ceol Clasaiceach má luam éon téirme nó má luam éon rud náhfuil tuiscint goibh ar lewardail chuirdigína ceistena sin isteach sa chat agus is féidir le éimer an son sais ire ornsa sciléirú a dhéanamh agus mu adult tríd. Ní leir níos measa ná jargon agus denna mé iirecht é sin a hachant agus mu mún kaint inóh. So mar a dúirt imer is tAmhránaí mé ar lí an fág gur chuir is spéisian in san ábhar seo an gedal sios ná gur chlamé na blianta mar stúrathóir gotha ag obair in telefís agus I radio ag stúra daine I mún chláircha radio I mún chláir telefíse so tá an clúas agus féidirhochttaí an gotha tá si sin go dainónm agus bhí siad nuair a chu mé ar an ollscoil le clachta dhéanamh ar an geol. So is lí is na skillne stúrthóir gotha agus na skillne léir a chóirdaachta thug mé lom agus mé díú ar an obair seo. Raimid a raig mar sin agus mar dúras tásúlagan go minic sib taineh seo agus tásúlagan go mín roiise ceistena go. So mar is dúil am héna gcónaí is bralam an Gaeilge a eiscint I ggóhéach sanna tAmhránaí. Is bralam nuair ecin sport lemar hapla ar TG4 agus an trochtdrocht trefhan na Gaeilge cé nach muine siad beidir leis an bucáiste tradiisiúnta cultúrtha tágain sa tír. Ceans na rudí go nóirdímer ar bail san na in anú ghfuil Gaeilge go chan méle córacha a chanan na dír dangacha éagsúile. Tá sé sin brahan go leor daoine é sin is féidir agus Jeremy Stearna an saolíon mar léráid bhein é seo. Tá an Gaeilge níos forlehanna nómara hairlín mídé las mod an tír idir immerkig daoine le coolara éireannach tangólathe mar hapla an ollscoil in San Diego ina bhfuil annach chuid oibre sa tangólaíocht á dhéanamh ar an Gaeilge. Agus gan dás Duolingo tá sé seo dochreite an mala I dro na Gaeilge tarsúleg Duolingo. Tá an Gaeilge mar cheantas na danga is mó fáis ar Duolingo agus os ciúnará dópan go 3 milliún fálamór ag úsáid an app ordathe sin le aithne a chur ar an Gaeilge. Ceol Clasaiceach agus éire is dócha pucáiste cultúrtha mas gaigóir tú an gá go mefa géisteach le ceol tradiisiúnta I gcónaí is ívinglum ceol tradiisiúnta ach is ívinglum ceol de haisan a defriúla freisin níl tunnachar ag ma hanga leabhartha nó an tanga lenar tógach mé ar an geol lena néistíim leis. So yeah, bhfuil spás in san léráid bhein in san dá thiorcail son a tacht le chéile bhfuil spás beag an sin inar féidir leis an Gaeilge ferbert agus dulaisteach I mún oibre in airnálacha éagsúla. Táúpla rud chuthaúasta go an sa tráchtar sport a cían botún cló is fuaile me sin. Ach tráchtacht sport nach CLG a ann agus rís is bralam CLG is bralam mo chud amáíochta ach
is cuilam nar a buíocht TG cethir gur thosaíidir le soccer na Hedála le Série A agus bheall sé sin an chud den luchtfeich na nua I drone telefíe. Rossíocht ruther an Tour de France, sitin is go chumlán ag TG cethir, rugby chlubbanna, ag levéil na glob. So tarníonn sé sin daine I drone na Gaeilge, mar go bhfuil spéis eile acu agus is íhinlumm an an nuálachas son a deiscint. Apine le Gaeilge, tá annachchuid ebre denta gom le blianta beaga nuas mar aisteóir a chur apine inarúnt a duna localization a dheortha agus tá cinnte bhfuil níos mó ebre fós denta ag lucht fiútar seo, ach is íhinlumm an Gaeilge a eiscint na meán hóisialta. Mar hanga ag úsáidóirí nós na hain, agus mar hanga cóédan ag na cólachtaí le tá go leor Gaeilge le feiscint ar Facebook mar hapla, agus is é sin an cóédan na tágumsa, so go dagan na Facebook chuún ingailge, agus tagan Windows chuún ingailge freisin. Chur is luas an tweet sin ó Chris Hatfield nuair a bhí sé ar an stáisiún idirnáisiúnta Spáis agus é dul thciún na hhéireann. Agus a rís just chur sé sin glúndar ar líine feiscint go raibh an Gaeilge in úsáidig daoine nárbh Gaeilgeoirí iad nárbh éarnig iad fiú, ach go raibh sé go raibh mar beidir ag síne amach na tóring, nó síne amach an saolaíocht a bhí going de bh cad lena muinen an Gaeilge. Agus darno has the gum nád a thuirt do animníoch an scanán aracht ar an liste ar an fadliste le haid scanán íosachtacha le haid na Oscars imlíana. De rís sin an Gaeilge a dulaisteach I ggóhéics ná ra mar beidir is súil leis nó go méoch duine an son in Los Angeles a róla héan le ní a vis gom greibh le héidir rud agus an Gaeilge ann agus nachfuil sé seo ar aus ar fad. Agus an son beidir then a díú ar rain an ceol, bhéing a géistecht le ceol reggae ar nós breig ó bhéal feirste, agus dra meile ó bhéal feirste ná an grúpa rap ceol drungadóra nó gangster rap cosú le kneecap, agus bhí me just chun blúir a beg de sin a haint díobh. Rís just chun digi sibh an sprí a bhhaine leis an Gaeilge eiscint I ggóhéics nefchotíanta. So léim hí mé macha san agus isteach in san liste sa. Agus na liste fiúntar. Caught in a cracker shop. Well, can I polish up? Argument so they just blúir a beag a thuir Steve ach an ik had ví mar an fan tá sé spríú le gcóín ar ecin tú an Gaeilge dul an áit ná raibh tú a saoú. So go buúsach chosíos is smuoineh agus mé an staidéir go bhhailm gomach an Gaeilge le clos in san oldschool in a raibh mé ar mé siar inis gotí an PowerPoint Cabrónar ní me go papig leis na knappí is hálig me mé. So tá mé agus rang raig. So yeah. Cad a chuir ar an móthir seo mé.
Bhís is staidéir mar ní Clasaiceach in TU Dublin Conservatoire, agus bhí béim an loidir le cluistant os na muintóirí agus san airnáil sin is dócha nó san seanra ceil sin béim an loidir áráin na hÉireann faoin mór ach go háirithe bailídí cóirthe an gomador Sassanach Benjamin Britten bhí ceann am a cháiliúlaige de Sally Gardens agus bheith comórtais idir comórtais inbheannacha sa conservatoire nó feis ceil nó scrúdathe sporánachtaí nós an Bernadette Greavy bursary gomach béim á legan áráin éireannacha nó commodóí éireannacha agus ní hé fiú nach ra bhéon bhéimar an Gaeilge ach ní ra bhéon chur amach ggéine ceol le Gaeilge ní rah éon ólas ag daine an raibh le héidir rud ann agus áráin go bhéatá a chana mar chuid de chlár mar chuid de chomórtas a háirlis ag go raibh sé trí bhean na Gaeilge. An rud eile a chuirteachar mar líná dearcan na micléin eile a déobh chana in Gaeilge, so dá mulhing rud éigent. Da fiú clasgadal tá cnúsach áling áráin an stigan son a bheith ina ruúint do rinne beidir a bhí sa chéad blian ina good staidéir ó héhann ceolde agus seo draum a raibh taithí anna bhachacha léontó hanga gotanga, so mar a dúirt imar ag an tús, anna chud taithí ag lucht áráníocht de Clasaiceach chana i Bhraincis, in Germánis, in Latin, in Rúsis fiú, áitin bhfuil abítar difriúil gur gabhad doling lecleothe, ach leis an Gaeilge Honnig me go raibh an bagáiste céanna a teachta ann, an bagáiste seo maidir le ní mailm agus tá sé roiheachar agus ní aibríonn sé agus go bunúsach na fallí go bhheicimid tócha mór hímpla na chaáid bhí siad le feiceáil an sa in I ggóhéachs ina raibh iltangachas le feiscint agus well bhí dímá an chuir mé ní heagra me crustach bhí dímá orm. So nuair a chluime leis an máisteach dhéanamh rud dúrach le mé an an greibh sé seo Harbh nefhnach de gná tagan tú chun céim de iarchéim sa taimhú a dhéanamh mar go bhfuil ró le gceiste gotinú mar go bhfuil tú a ggéire rud éigen i dhéanamh le a chlór. Tháinig mis sé Stefan Doras in chéad láiríomh ará. Smí nó mé cad a chanig mé bailbeag ach tá mé gíre an staidir seo dhéanamh maidir leis an Gaeilge agus áráníocht go Clasaiceach san stíl dan. An féidir le muna a bítar agus tá mé treéis a bítar fónéadach idirnáisiúntará agus ach is an a bítar idirnáisiún de fáíochta tá ann. An féidir le é sinna úsáid le sonrú goil an Gaeilge chóhinchananta céanna le héan árán eile le héan tanga eile. Agus so sé sin a chuir i dro na máisteachta mé. Bhí go leor ceistine le denna cintí an raibh mór an saothar sa bhain sa stíl Clasaiceach a bhí scríomh Gaeilge an bhfuil ábhar ann gur féidirlam a bhula do dhaoine. So bhí agus ní raibh sin an rud go bhacha mé mo chud staidéir. A Gartlan an Contemporary Music Centre bhí tuairm is 150 saothar in Omláin le text in a Gaeilge có. So árán de chóracha óga, árán de chóracha fásta dar nó freisin, áráin éonar tugadh árán cabhair opera, deirfidh mé darnán de bhéidir tríú cheara opera listáilte in san Gartlan sin. As sin agus tu mé ige seo ar bail ach as sin ní raibh ach 50 árán luite go dúrthá art song ortha. Agus is é sin ceannas na seanraí is fearla henne ag geol Clasaiceach. Sin seanra ina ggurtar ceol, ina gumtar ceol le teach atá ann chanahain go minic a taint ó ilíocht na tíre, so sa Gearmáin chuirgás le líder bheitfa breanú ar héthar Goethe nó Heinrich Heine nó daoine ar nós Ibsen a taint ón Severus Filiochta agus daoine an son ar nós Schubert nó ar Schumann nó le héadí siú nó Wolf a chur ceol lotha. So tá na céirta áráin líder mar hapla sa Gearmáin nó le an melodí nó chanson sa Bhraincis a rís na céirta có ganach 50 a gcuin in éireann in Gaeilge. As an liste sin is céad chuige saothar, so it's fíormhí gan. Fuaimíonn céad chuige anna bhuair ach an náiríomh go idirnáisiúnta tá sé beag bídeach.
liste de napra idir héhir nua chumha agus caiime an bhanseo a bhla, but aistruchain le mór Stafford ó bhúrhéhir idirnáisiúnta léirithe ag Airlinn na manisteach scríb agus Airlinn na taimhhearca a bhí ann. Agus ríiste go mé anspaig an liste sin bach idir Mozart agus Donizetti agus Puccini agus na mór anamnacha sin viidir á gana sin in Gaeilge sna seachtóidí agus na haisteáin álanna seo chutha ar fáil ag mór Stafford agus iad fósar fáil in i Gartlaní na taimhhearca bhrálam lá igen gomach fuascailt ar na scriptin is son gohhéach muid sin a hógantamach agus a chur stáite ríis ach caiú ru éigenanta a rágant don tauchaí agus sin count na rudí ar an liste gom don tauchaí. So hí ceisna agus cinsí sin an rud go bhacha mé nuair a thosaíos a tochailte in san obair seo canúint sa teachs. An ahanimid an chanúint, nó an bhfuil chun iirecht lár chanúint aráú. Is sa Gearmánis ar ha Hochdeutsch, ní chanha líd le dialect, chanha Hochdeutsch. So Hochgaeilge vís a tuairt ar ach de réir mar a chum ar raig, higus gur gáin áíir beidir líisteach leis méid a bhí ar an Scoileán nó líisteach ar méid a bhí sa scór a hana féin, agus tuair mé bhain soundlíide sin ar bailbeag. Ach mar a rís mar luig imar an tasach ceantas na rudí an ceantas ní céad rudí réileam gan bra ar an méarla a bháin mar hanga tagartha. Tí agus dí na címór, a bhí rá san idális caitú, like dearn tú tábhala, ní ar an tú tábhala, cá gurann tú an tí sin, tá sé taobhhir des na fiacla, thuas ag go mór, tá sé bog, níl, tá sé annaheachar é sin a chur trasna sa bhéarla, bhí mé a breathnú ar scór in raibh tá mé, scríofa mar THAW, mar hapla, snachta ag lá, tá. Tá sé sin róvog, damara ag raibh sasan nach léamh seanscinnéir díist tá, agus tá sé sin go thomáil ar an taobh ní seart freisin. So bhíar an legan amach a bhuga ón méarla go háirde heile GH agus le DH agus tucha me Spána mé na cóthaí ar bailbeag ach ar lí náthúsáid an béarla ní sé cabhrach sin an chéadrid gnúirt mé agus má bhreaníonn tú ar scóir be ina bhfuil tugam transliteration ar is an béarla atá ann. Nó tá si de saoú go bhfuil béarla a got le ceoltóirí Clasaiceacha. Úsáid míad an IPA I gcónaí tá mé chun léimt go dtí soundleide le aria a hagan ó chean na operaí Wagner just mar choléirúdí bhar seo, so an gí second. So siad é an aria Dú bist dar lens agus Spáin sé na túir sé léirú doing an Mary! Nish. Questions go down the right. Dú bist dar lens. Siad é an churmach around ag mise le haim a chud saothar. Mar ag míad an seo, dú bist dar lens nach dín is fellangte. Agus an son féin a bhon tá an IPA dú bist der lens nach dín is fellangte. And in a féin a bhon sin a ríis, agus ceapan bhfuil sé seo anatháchtach ná aistriúcháin focail le rocail. So go dtí fellangte ná longed. So go dtigann tú, damara ag raibh sé scríofa go fílete beidir you are the spring and I long for it. Go bhhéadach gomach long fé bhon focail eile. Agus bhí mi sé is a rá caithe tú na focail a chur
in iruint don texatá son fiú má ranin siad asord sa bhéle mai si le me duna mé iirecht ó seo hanna bha yeah Alstein blik zuerst mir blüte when your glance at first on me blossomed ní len when your glance first fell on me well ní hogan sé sin sunrú don daine nafil Germanische gur bunnen blüte agus blossomed. So sin an curchaig gur bhartíos gúsáiding agus mé ag obair héhir eile. Agus actually I just time an so ag roints rudí eile déan hiic mé an liste a roint agus just dul tríd go há tapig. Seo liste gúsáidem agus mé ag labhart le córacha agus me seo ben bhn. Se an river an mail tá browner am a choise tucha sé chuing. Ach tugann sé le fés gohfuil an Gearmánis anna chairech agus muid I dáilá leis an séú agus go bhfuil an bhfuil Hebrew anna úsáideach agus muid a dáileáil ach go háirthe leis an GH garibh gomach níos forleithine is tócha I ganúint na múin ná áitina eile ach stem iirecht sé seach an tacht tríd. Yeah, tá sé seo agóine. So donna le tíd a níle go dul tríd na focail fabal, donna venti távola rudí mar sin chun na tís agus na tís a haléirú. Seohem áitin na dosnín sé an áiríirih agus in siúmbal seo ina arnos is an adális caro nó Ave Maria mas a fada agus an sína fada a bhíú do chuine sin bhile, bus go scrífa leis an siúmbal IPA an son agus fall nu leis a rankís don Italian core. So sin sampla anha de litter omlan éagsúil ranú ó hanga éagsúil. Tuiscint an BH le v agus w agus míú maidir le canúintí caihan gúsáidir ceann na bháin háris ceann eile. So tá muid a déanamh rudí ar nós an céil agus an leathan agus tá meach an léimte ra go dtín GH an seo. So má gharáiste mar hapla ru éige mar sin an GH sin sinne an simbal gur ahaníasa don uim sin an uim atá I gceist agus haulíos an ceannas is gure doing ná an focail hospodí is the rúsis nu in Church Savonic agus ní ra mé an taachtar áit eile in áiríirih gevéting. Ní ra mé an tacht ar hapla ó hangacha eile gúsáideachtaine leis an vocail son a chur trasna. So tean an liste right tá mé bras an liste seo a roiint mátá spéise géine agus gan dait mátá ceistena ag daine maidir le nó mátá cartúla denmh tá fáilte rih na rudí sin ar fad a rís le tí an so tá mé rá traum nó tú agus leis an tí cail teaglis nó venti. Just go raibh sé níos éirtrama ná níos éirtrama agus níos mó agsúlachta idir an cail agus an leathan sa Gaeilge námratá le fáilt in éair sa bhéarla. Gur a bun an TH sa Gaeilge gaine agus H an sasanach so mé méle so is féidir tagart a dhéanamh don a bhéarla ach a rís just a bheith cuaramach tarint ó hangacha eile nuair is féidir. I list a fada diftang agus triftang an son le cairú agus a rís ní sé cuimseach tá me cinnta goil cínta breisiún a chosíos an son a ggéire beidir samplaí a thuirt do chuoine leniad a chur ar an móthir. So rís just chun dúna mé an méid sin agus léime míad arás ag an IPA. Oh no, ag an PowerPoint tá brona.
So leis na cinnethe sin agus denim cinnethe ar bhain ar bhain uthúil agus mé a brandú ar héhar agsúla. So has to go sampla a háilt agus an sampla ar an ví leir le cara fé seo agus mé ranóid pucmí text pucmí Commodore agus enemy play like I bro me trade agus enemy cursies ar no son. So her mé comisiún ar fáil de Commodore column fáú atá felláhar mar a hálíonn ina aliantor cóna in scoil na dacha sealaíon agus loile libse in DC felláhar. Rani mar na techna le mihall mac líamór bhí sé sin a bhí sé geiste go colméis sin ana hanahéin agus a bhí sé breanúir an gnuasach blá agus taifse. So comisiún me an ceogal idirscá agus solas waisiút. An breanúir an text am just chun sampla a bháin a thugant waisio le go bheiceach sibh na saisna cinnethe a bhí le tógant. Rani mar ar an text mar cá le feiscin cosúla go gréibh son. Léigh mé amachcha go hantaplik. Bhí tartarum agus fuair mé churan an íana gur ólas as agus tá uignas orm inis iníag an tan íata úd. Bhí guile agam agus fuair mé a rán an tríl gur ihis de agus tá uignas orm inis iníag an tan ocris úd. Bhí uignas orm agus fuair mé de bhéal gur fógas é agus níl uignas orm inis a chaníag an bháis. So cans na cinnethe gur hógamar in mar hapla ná iníag gomach seachas in ní nó ní gur hastig uing an uim sin an uim láidir sin a bheith going mar bhuiile nu mar sais folíne an sin uignas ar am inis iníag an tan íata úd gur thug sé momentum van chéad chuid eile den Albert. Cans na rudí eile gur thugam ar fanara ná an tlíon an airintar orm agam orm in san chéad líne de gach bhéarsa. Has de going clí is dócha le chuig go múan an son mar gur go dúrch sé sin agam seachas am doing. Sin an léamh a bhí going ar an bhilíocht. Á léamh just á rá ósáid agus á léamh agus éisteach leis na foiimene agus cá a haníamar pátrúing agus ar thug sé sin nod doinge den méid bhíle clostála a míhallach léamór agus é món scríomh. Ortna eile sa theogal just caimin sahin gur bhreahamar go raibh gá le oribh seachas orí le ihe seachas í agus cean a bháin agus ag míle chun an cean seo a chaint but chuamh seachas chugaibh an áitinar lí sé hí an nóta fada ciúin seo a dolinéag agus dámach an G crua sin in a lár go dúrach sé sin sunk don hiúnas a bhí áthrathú ag an bhainte sin san Arán. So sin dúr le tuairt le fés cadiad na saisina cinnethe agurthireachta a bhíon áthógan gom. Tá me chun giota de seo a haint má a bíon an nasc nabathe seo tásúla gom é siad ag colm ar an piano agus mé héna canna. Déna mé beidir bhíorsa de seo just ar watheile an go dáma a thógant. So bhí sé sin mar chuid an máisteach nuair churas an corp crua isteach hí CD a going a bhí sé sáháil a mar MP3s version. So
churis legan ráte leis sin freisin so bevéach duine brandúir an scór leis an IPA lebathe an son gevéit ríist éistecht le duine ag rá na focail agus éistecht le duine ag chanan na focail freisin damar ag ar hasasta gofa an tAmhrán fan álan. So is ag an buinte seo gur churis an mó ebre an mó ebre bhí gur churis le chéile é agus tá sé sin in úsáid ó hin. Struchtúr an scór inis mar atá gom ná bhí tart a rum agus an son cían tú HGFN IPA bhí tart rum I thirsted agus bhuair mé churan an íana gur ólas as agus an son Foghraíocht agus bhuair mé churan an íana gur ólas as agus mar sin de agus aistúán féin a bhain sin. Braíonn sé annach an óhach, ba téim behuaile a dahiar fé mar a Spáin mé leis an Santa Dúgus Derlands. It's just is nós atá ag aránathe Clasaiceach ar fud an dain é. So bechóir goach sé cho héasca doing éanamh le tan urbe. A rís cinnti eile gur hógas mar sin ná níl rialacha níl rialacha dain ann. Caafar an ceola leanúid nuair stéhir atá cumathe fihe bliana hen, céad bliana hen, lean an ceol, éis leis an ceol, cad atá an ceola rálaat an bhfuil an duine a chum é seo, an bhfuil siad ag gíre gomach fuaim gota ag an deire mar hampla ar nós inia, nó bhfuil siad ag gíre gomach rud ag an trúa agus do casa, an bhfuil aithne a gomsa mar agarthóir, an bhfuil aithne gom ar an text nu ar an ville le gur féidir an bhuiile faoi a hógant maidir leis an gúra atá siúd. Is féidir na nódanna seo ar fad a chairinteisteach ar an scéal. Úsáid an focail leabhartha mar dúirs chuirim se legan ráite bhfuair MP3 ar fáil is de aon duine a hagan chlúm leis an obair seo a dhéanamh ar agus tá cumadóirí a tachtúm go minic inis a rá tá mé ggéire an tAmhrán seo nó an dáin seo nó an ornaí seo a chuir le ceol agus denim an an legan amach seo an túlceis gnúsáid dóibh siúd. Agus an son le text an réamhchaidáin an bhfuil cinnti litrathe le tógant. Táach an sampla a thugant an sa ón opera etne le Robordo Diver a bhí a canach den chéadúir le céad blian in 27 agus beidir mé deisegin éisteach dó, but seo giota leis an gló Gaeilge an gló búilte sin seo an bunscór piano an piano reduction agus ní gachéine well cinnte ó moichlú ní gachéine tá an nán an gló Gaeilge a léamh go compórtach. So vi sé sinna going mar bhain rud nuair a hanaí mar amachcha hí sé ní dóim an réamhchaidánach na sin an tíirm atá bhaim ach ní raibh churamach gomsa ar roiint den litrú a bhíon úsáidecha agus mar ecinn sibh an sa Haré nach bhfuil beo léach cama dar dúil now tá sé sin crín ó héamh an scór de ach níl sé cabhracht an súil, so bhí mar a dul tríd in dhéag le golána suas a dhéanamh ar sin, so an legan deirnach a bhí going an sin a ceist nach cruúil le réiteach, Haré nach bhfuil beo léach dar dúil an chóir a ceart séir leat na féile. So go raibh mar thógamar an cinenne gomach nuachailge an litrú an na nuachailge in úsáid a going legamach sé níos fosa don nacht fechanna an le breis bhfuil leanú in tugadí a géistecht leis an saothar. Tá mé cunad stúil ar an am. Tá mé ggéire cuid nómat a fágan tegin deire le ceistena a thógant agus tá mé dridim le sin. So cé a bhainach leasas an obair seo an tAmhránaí éanaar. Bí mé gobar mar coachálaí tá mé gobar le coachálaí ó ónnaim se gur mé gobar ar etne agus tá chun giota a hispáint ó Robin Trichler a bhí sa phríomhphoirt teanórach in san saothar sin agus dhéarthach Robin a hain tá sé marachtaint as an tír le nach mór 5 blian is dócha dag sé go gcuid in an áirteisting an chun stadéir haar lear agus an chun séhrú mar hanóir
nach núsáidin sin Gaeilge bhí séige ar scoil ní séige a hiile hasighaid tosú ó bhain agus dhéanamar sin ar an mount sin leis an IPA agus a ceapam hain gohfuilte anna hiléir agus é seainna mé pí díobse córacha mar a luig imar agad stachtá anna léise in anna chuid spéise á léirú ag córacha in America geol éireannach agus in Gaeilge ach a freisin agus ar líta sé seo níos triploidí gur mé mar sin é má hanú ag opair le cór in éireann agus tá Gaeilge ar dul ag roiint daoine agus náfuil Gaeilge in éair ag daoine eile is féidir le sin bhfuil dacrochtaí a bhrthú nachfuil gohfuil duine bháin rá bhfuil dhearthach móhúntóir ar scoil é seo agus duine eile ará se ach ceapam gur an rud sin atá tá gá leis na cinethe céanna a thugant agus gá curchuige a bháin a bheith hain agus i le ní gá goach mise an son i nachhuiach i gás córacha de bhulhing le lig do chuine i bháin an legan na dhéanamh agus canach go chéine an legan sin just goach sibh fad literally a canna ón le hanach céanna Commodóirí agus atá áhas ar me seo deiscint táí de spragan níos má Commodóirí le Trevana Gaeilge tá chun sampla bháin spáintíh de seo freisin agus filí tá mí ag ire gomach filí le Gaeilge gomach siad malta i dro obair le Commodóirí lena good saithir a chur níos fuide óthir as námar atá sé hena féin Countess na rudí a tháinig as an tionscadal na nárán na Gaeilge ná go raibh an Commodore seo Ashkan Bezadi ón Iráin bhí chuir sesin iarach ar stúd piasa a chuma agus bhí sé lántásta é sin a dionmh agus nuair a dhéon sé é sin ranig sesin texanna le míhall ó Hartnéide agus tá chun roiint go sin a hispáint rud féin can léint so agus tá sé chotócha inis leis an bhile sin agus lena chuid séthir eile go bhfuil sé chun ceogal árán rá árán déag tá ceappa a chuma is even san cean seo fáinne chrín agus tá mar ecinn sibh an so tá tafa den leabhartha tá sé seo ar fad ar fáil ag cmc.caí agus iad ar fad séir an aisce is féidir éisteach leis an geol is féidir éisteach leis an tafa leabhartha agus is féidir an scór i Íoslódáil Tá chun giota de fáinne chrín a hispáint ar hainttíí an so. Ralam na interact lei sin tá mé tuisce go bhfuil an tam nach muidir teling. So sin an text a bhíon sanna ag feheh leis in ráir i lúndan in ráir sa dorchadas. Agus an rud a bhí feheh leis ná scían agus te sé ra níos drama túla ná sin. Agus dócha táid rééis smailce beag, blaise beag a thuirtíh den Severus
cumdóireachta atá toirliú inis tá mé ag obair le cumdóirí eile le múrthaoir córacha a chur ar fáil im líana tá míad tréis chur leis an fithe árán alíonna sin a bhí gom nuair a thosaíost a déanamh an taide seo tá inis cnúsach de chuige árán alíonna nua chumthe ar an siomh sin cmc.ie agus ar fad ar fáil go saoirneasce chun daoine a bhela chun aráin Gaeilge a chana tá mé ag cloisint ó gach cairn an dain ón Austrráil ó Cheanada ón Tín daoine a bhfuil aithne chur ar na Commodóí idirnáisiúnta seo tá siad de peochas suas na Háráin agus tá siad á gana ins na tíortha son do lucht féchanna a ríis nar bh éon churmacha ar an Gaeilge agus aránathe á gana nar a bhéon churmacha ar an Gaeilge. Déting leú mar bheith lethúach le go féidir gohfuil le bhád an nómar choráite go go buinte seo agus sead go dúrméid an go dúrméid ordáin ar eislige agus páric agus má ceistena goibh 100 km denna mé dhíhil freistal earth. Gur míle mágad as sin an bhríd túair muid bula bus ar ball de bhríd ach tá ceist agam an seo is féidir le bula bus beag buí thuirt tríd an busca reactions ach túair muid bula bus ceartaí ar ball. Tá ceist agam an seo de bhríd ó Mhaire Owens. Maidir le córacha sa tír, bíon deacracht a géirí gacha aine chur ar aon túrim agus mar bhfuil Gaeilge an stúrathóir ní luúdarrás eile an. Tug an gota á agus daoine ón túisceart an deisceart agus ile bhfuil éon bhola agat maidir lena lehéid sin. Bhulhing an bhd gnéalach éon chum ar éon stúrthóir ceil le héantanga eile caiidú cinethe a thugant. Mar bhfuil an tolas a got sa mar stúrthóir ceil feig donna an bháin téir godí gailchailtúir nó téir godí gailling nó téir chúmsa hátar be ach íoch chuine ag an beidir nó a thuirtecht tá sé anspéisiúil ach go háirthe chuir gas go bhfuil tú a chana árán le text ó cheanú riordáin ach go bhfuil tú i ggóir lonathe i méil feriste. Táim se oscaite le canúid ola a chur sin ach just gomach muidir fad a tarint le chéile. So ceapan gur bhfuil sé cabhrach lethúach le go chahabh ag an tasach dul tríd na cinethe sin mar dúirt mé bíon ort cinethe áirithe agurthireachta ana bhigóní. Tá gom like David Brophy darbe mé le siúd go minic, nuair a thosaíonn tesin ag obair le cóir ar héithir in san rúisis. Téann sé tríd sin ag an tasach. Fálamín sé éonrúd nach bhfuil gethach luas agus an san tíirigh sé loch seo daint lí bhfuil mí chun chuirfaige don taimhú ordathe seo. Tá sé sin na tastáil de hang ar be. So just túr an tandó ag an tasach. Den na cinethe den tafod lawerthe agus reinine sin ar go chaine. Sin an taimhúd gur féile a bolla. Okay, gur mágad couple mála an sin anna himúil a bhríd agus maithú a chaláán fós le déanamh ach tá táidir ar fadar a móthir ceart agus den eile rá ansimúil táhaach agus úsáideach maithú a bhríd gur míle mágad. Cean eile gur míle mágad a bhríd anspéisiúil go deo, so tá si go deas na tuairimí sinna eáil a teachling. Má tá aon cheiste géine eile tá nóid nó ró agin tá mu diimethe thar an am go teicniúil ach má tá aon cheist eile chur an cheisteisteach sa mos go teas le a chuil. Rud a bháin gnéirhing os rudig bhfuil mé leiric le miléon iorchéimnethe ach go háirithe. Níor haolaíos a riamh nuair a thosaíos ar an obair seo in fé trídeag go mbeidh ag obair ar bhuair thógra muoinethe ag an ggóir le alaim. Tá chuann sé ag londarm gnearna mé rud ag an a taachtas an grá bhí gom don ábhar agus an spéise bhí go mém agus in áíir bhleistigh de chuig blian. Doscail an dain seo thosaigh daoine ag cuma le Gaeilge agus thosaíad ar dul in le leis na ceisne na seo ar fad. So cheapas go raibh mé scríomh tráchtas a thíoch ar health agus nach léich éine ach an supervisor agus an extern ach ní mar sin a bhí sé, so chuir sé sin gindar. Agus is máán an obair sin ar an tionscadal tá sé go híintach an siomh gréis sanna eáil agus na háránathe éagsúla na fili éagsúla na stúrathirí a bhí ag obair ar an tionscadal ag óir leat agus an Centre from Contemporary Music Centre
a thug ardán agus spás peidlíocht a díomh don tionscail ar fad. Léironn sé go bhfuil takeíocht ar fáil é tionscail na tAmhránaíocht a Clasaiceach an seo an éireann. Yeah. So ein ceist mar bhfuil ein ceist a géine eile. Bhhaile a bhla go lasach muid na maicení inis agus bóla bos ceart bra Gaeilge a thuirt de Bríd Ní Ghruagáin gur míle maithagah. So las an maic agus tuair bóla bos ceart gur míle maithagah. Maithagah Bríd. Gur maithagah Bríd. Hásta lei sin inis. Bhráile mar óns an list IPA áil beidir go bhfuid chuid den na cápéisi sin wete frí. Bhí sin rá ví tá mochonrí ag bhála agus a éimmar so beidir má haim daoine ag bháil lesa is féidir é scapar. Beidir an fógra fuaisih margheallar an seminar taide seo tá seoltaí riomhphoist agus tá an Twitter agus contas riomhphoist fintar agus scoil na Gaeilge DCU ar fáil. Tucha sin chofáda liomsa nó chofáda le páric ó léháin atá ina a chóir de thóir taide in san scoil agus gur maithagah ar fáda ríist as sin.